Hello, mipite ho, nabonun kahin lemkit uvin, tunia jong hin pon kakhui ho themkhat ana vekhom kit u hitin, chule hiche tops kahin keh a hi, Boithem in adam laiya, ama in design ana bol a, ana khui ahin, nangho jouse kahin vetsah nom jeh uva chu kahin keh a khoh tan ahin, chea von ho hi ahile jing nikho tengle mun chom chom a thotdoh ding ahitan, nangho jouse kahin vetsah nom jeh uva chu tujan khang ahitan pung 3, jingkah pung 3 lang ahitan hijongle, gei lheh jongle kasei bang chu nangho jouse kahin vetsah nom jeh uva chu video hi kahin sem ahin, tun von ho chu ana vepan tau hitin. Amasapen a dingin che ana veu hitin. Abana. Che size neo ho hi kahin keh ana, alim ho kahin koi thei jongle kahin koi ding ahin na. Hiche hi ahin. Ani channa a dinga chu. Che imu thei diu nam kei hi, che ahi a design. A design hitia hi um ahi. Che. Tua kakeh a toh hin a lace chu kibang thim thim in. Che hi ahi ahile. Pon mangvam a. Pon mangvam a, hitia nam pon a ho hi tua jong hi order tamtah um nalai hin kakhui lou ho, hiche ho chu kahin khui chai soh teng u jongle kahin vetsah kit ding u ahin, ajeh chu tu hi Chavang Kut ahung nai phat na hi nam pon a ho hi Chavang Kut na dinga order katam mu uvin na, cha ho hi tile them atam be pon. Kasei banga chu aban kahin khui teng u jongle kahin vetsah kit diu ahi. Pon mangvam a nge. Tuchung hi pon mangvam a atam in Saipikhup ho vang hi khat le ni ham khat bou ahi. Che angong jong, angong hi chulai hi keh ahi. Ama design a. Chulai a jong hi khat che a. Abana jong hi che khat. Che angong toh kibang a chulai hi. Ka almirah toh khun akitoh in che ahin ve leu hen. Angong toh kitoh a khu hitia hi. Chulai teni hi vom. Hiti kakoi leu chun kimu pon na hiti ve na hile angong toh. Chulai hi kibang. Chulai ho ahi. Kahin choi tho jeh a hi sei banga chu design ho hi dei banga soh ji lou ahin hitia hin choi tho le mannequin a koi di jong chu khat khat a kahin koi le pung makhai val lut di ahin na i la doh na i koi na ti ho chu chuti jeh a chu agei jong gei phat na sam lam a kahin koi ahin chu jong hi chulai teni hi kimu thei nam kei chu hi chulai teni ahi rhinestone. Kimu thei di vang chu kaha tahsan hi, a design chu soh jou ta hi. Aban le. Chi lang jong hi umbrella ahin, chi anoi lang hi. Hiti kakoi phat na hi sei banga chu akihe. A design ho chu kihe tapon kahin keh a no. Kahin keh a mana hile kahin vetsah kit diu hi. Aban le tunia video a hi packing kabol nau, aban le kaga thotdoh nau video jong chomcha cha kahin hap tha di, amasa chu kahin hap tha jou tapoi. Ban le san peng. Chu ho jong hi kasei banga chu hiti ve na hile, a design ho hi akihe pon i a ting a hile chilang, anoi lang hi hung pa le hin ti ho tabang hi, a oi pu ho kiti le a phusa ho ti ama ho dinga khu i oi kisel a kisel hi. Tia, chilang umbrella type ma ho. Pah that je. Chulai jong hi keh ahin ai khat na hi. Kihe thei ha, kihe thei lou ham kahe hi. Bana, chuvang chu. Akihe doh te hi, akihe thei te hi na. Kei size le kahin keh a hile kihe doh de hi in. Kei size jong hilou, jeh in upai um tapoi. Chi color hi mi sua su va hi. Kei jong kaki try in. Akiva chu. Bana. Hiche jong hi tia i koi le, akihe tapoi na dih ta chu. Hiche hi a bel hi in, aban le hiche pen hi. Hiche hi ama design ahi in, hiche hi tia hi, chilanga hi tia hin koi a, a bel hi ti um a, i a ting le a bel hung ga ahile design chu kihe doh bep di. Sei vang chun chu hi design vang chu dei po. Okay, doh jou tapon chi hi. A design jat chom in a chi. Chilai a hi. Ipi ti sei di ham. Chilai hi apat hung doh tabang a khu um ahi in. Imu thei diu nam ke. Chi, akimu thei na chi. Unique kasah dan. Bana red. Red ho jong hi kia le kihe te ahi. Red vang hi camera hi a color hi orange langin achi in. Ahivang a atah tah a hi maroon lang thim a khu chi ahi in orange vang ahi poi. Camera vang chu a color vang chu hoi e. Orange a chi ahi. A color chu hoi doh jou hi. Bang le chi. Chi jong hin kamit a la a dan. Chulai a hi butterfly um a, aban le chi a hi plain net. Kikoi ahin, kilhep ma, kikoi ahi na, imu thei diu, mu diu. Hitia ho kilhep. Lhep ma a design chi, aban le chilai a chunga jong hi. Chilai a chi pa net hi kijao tha sa hi. Bana yellow. A design, iti katu, aleng kahisa le ma design hi. A button hi a middle lai tah a umlou. Chu aning langa hi, a side langa joh hi um dan hi. Bana white. Hiche jong hi ajo a banga chu chilai a hi net lace chi kilhep ma chi ahin. Alim a vang hi kimu susa ti hin. Bana hi. Chi jong hi, chi lavender jong hi chilai. Chilai a hi lace themcha khat chi, i khat lima. Thingphung tabang lima. Aban le chilai a hi ama apona. Amasa a kahin sei banga chu ama apona button i kisem nom le kati chu hiche ho kasei ne. Ama apona button kisem ho chu. Bana chi. Hiche jong hi, chilai a, ipi lace kaman pau hi, hiche hi hand work ahi in, hiche vang hi aman tam, aman tam hiche lace hi. 2000. Meter a 2000 lhing ding chu. Hei. Ahoi vang hoi a hoi. Chilai ho hi beads ngen kihap mana. Abon a hi hand work hi jeh a hi aman tam hin. A lace seh seh jong hi man aman tam. Hiche jong hi ama pona button ahi in. Sorry. Tulai buhsin ei phah got le, la got le ei phah got le kachi chi jing in. Nei nei hethem uvin lang. Hiche jong hi alet val jeh a hin akihethei be poi na. Hiche hi. Chu hi pi tai. Lo chu. Buckers. Tuta chu amin kaga he. Buckers ahin, buckers jong hi a design jat jat um ahi. A design round a um loi, aban le hitia hi. Ikhat na square a um loi. Jat jat, a shape jat jat um ahi. Aban in, hiche. Hiche jong chu. Ti koi a hile, a design ho vang hi na khe ti si, hiche ahi. Hiche jong hi hiche rhinestone. Hiche neo khat na kihap hin kimu thei ding nam kahe hiche. Hiche hin, abana dingin, Saipikhup a khat na veu hite. Saipikhup hi, chilai jong hi. Ama button ahi in na kimu thei ding nam kahe in hiche. Ama pon, Saipikhup jeh a ama hi button kisem a ti a kihap hi. Chulai akhut a jong hi ajem um. Eima dei nang, hoilai mun a nangin nahap nom ham hiche dungjuia chu kihap, ihap thei u hiche ho jong. Ajem ho jong hi. Ban le. Hiche. Hiche hi. Kimu thei ding ham ipi ti ding ham. Okay, in. Hiche jong hi ama pon mama a. Tuchung hi ama pon a button kisem atam in. Camera chu, a camera vang chun a capture jou behseh na chu. Apon kibah chu hi ahin, aban aning a hi, agei a hi chu kihap. Amasa video a kahin sei banga chu abon a chulai. Chu hiti ho hi, chu ga ladoh ta ding. Amasa video a kahin sei banga chu keiho hin. Chua hi, hitia buckram a kihap ma hijongle. Chu buckram kihap lou. Chu buckram kihap ahin, chulai apon asunga jong hi buckram kihap ahin, a design abang bang khun chulai a hitia buckram, chulai a buckram kibeh pa hi angansi uva, apon toh hin abeh tha uva, akoi dan jong umin, abangin hiche lai, hitia agei ho hi, agei ho hi khut, ipi tai, machine a akitat jong aumin, ahivanga keiho hin kasei banga chu chulai asung hi, asunga hi buckram akihap plus chulai ho hi. Hitia agei ho hi khut khuia kakhui kit na hi. Akimu vang chu kimudoh pon. Agei ho hi khut khuia kakhui uva, chulanga dinga hi adih langa in vet tengle akikhuina kihe ji talou na. Hitia hi kabol u hin, hiti jeh a hi double work ahin, phat vang chu lutna lut ahin, hinla kasei banga chu customer hon abang machine a kikhui ho khu anung kihe jeh a adeilou jong um, abang buckram seh seh direct a ibeh dan ahile. Isop ni vei thum vei isop tengle, agam ho ahung kitah lhah tengle, chulai hitia akilhepna pa hi ahung se jong aum nom e ati jeh uva chu phat lut lheh jongle hitia chu kahin bol u ahi ti chu kahin sei ahin, achaina pen a dingin chuvang hi a size len in na. Chulai hi step ni a che chulai one, two. Aban le keiho hin, buckram hi kaha man uvin von ho ahin. Apon ei khat ho, hilou le full buckram kabol ho jong aumin, abang full a kabol lou jong aumin. Hiche hi ahin. Aban tengle packing kahin bol nau toh, kaga thahdoh nau chu ana vekhom u hite. Packing ho chu kabol chai tauvin, hiche teni hi post office a thot ding ahin, adang aneo packing aneo ho vang chu mun chom Bangalore, Gujarat, Chennai ti ho a thot ding ho vang chu chulai Munirka vel a Coral a hi kahin thot diu ahin, hijeh a chun kaladoh tapouvin, hiche hi Singapore ahin, aban le hiche hi inlanga Saikul hi ding ahin, Saikul pa hi Coral a jong thot thei ahinan, ahivanga chu aneinu chu akino behseh lou jeh a chu post a kahin thot peh diu ahin, tua post kachena ho chu ana vekhom u hite. Kaga sei be nom chu ahi ahile, koitobang post a thil thot nom ho dinga, international a hi thil thot ding iti ahile, chulai Delhi mun ahilouleh gamchom a i um a thil thot ding ahi ahile, documents ho hi verification abol ji uvin international a hi, chulanga driving license ham ahilouleh Aadhaar card ham khat na, chulang address a documents khat penpen nei angaiyin, hiche chu xerox kibol a ban teng le, hiche chu post a kichoi ding, ama a documents neinu toh chun che ding ahin, alim ho jong khu Aadhaar card ahi bang le Aadhaar card na alim toh khun ami athot ding nu ho chu lim avet kah jiuva hitia ho verification abol jiu ahin, chulai India sung ahi, ahile vang chun imacha aboi poi, Aadhaar card ho jong imacha angai ji pon, international a chu hile hiti ho chu angai jin. Chukit le Munirka vel a um hiuva hile post office hi chulai JNU, Old JNU post office chulai khu akisuh pen in thil jong akikim in. Chuchu ahin, post office a hi thil thot ding hi ahile online payment ho khu anom pouvin, cash bou ati uvin, iti hijeh a chu koitobang online a thil thot nom i um uva ahile online payment akitei poi ti jong chu kimel cheh u hite ti chu kahin sei nom ahin. Tunia video kahin semna hichan hitan tin, aban teng kimuto kit tante.